إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann verite ki pe atann nou, ser frer, ser, kouma nou dir, on dirait li one go sa. An dot mo, enn sel kout. Vedir li vinn enn lexperyans ki mo pas ladan enn sel fwa dan mo lexistans. Enn sel fwa dan mo lexistans. Vedir dan lavi, oubien dan kabar, oubien dan axirat, pa repase, exsepte enn sel fwa. Se enn de bann moman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn elabor li dan bann verse de plizier fason, par donn nou bann pwin de diferan sitiasion. Se enn de bann evennman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn ver nou avek bann explikasion pli profon, zis pou sa personn la, li realiz larealite de lavi. Si nou poz enn kestion, ki realite lavi? Kone larepons se kwa? Larealite lavi, se ki enn zour nou bizin mor. Demin, enn zour, mo pou fer sa, mo ena bon, tousala se bann swe. Pena nanye ki garanti ladan. Kifer nou dir sa, larealite de lavi, se pa, on dirait, enn proverb, se pa enn sitasion, non. Se Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Kontign ador to Rab ziska ki lasertitid, larealite, li prezant devan twa. Al-yaqin dan sa ayat la pe refer a kwa? A lamor. Dan lavi, pena kiksoz ki 100% exsepte lamor. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, dan deziem rakat, kan imam finn lir soura 75, soura Al-Qiyama, kan li finn amenn dernie bout dan sa soura la, se sa moman ki sa insan la, li anbark limem dan sa etap ki li detase ar so lekor avan. So rou detase ar li. Prosenn etap, se ki limem aster, li koumans detase ar dunya. Kone premie etap ki vini, se nou rou ale. Deziem etap ki vini, avan al anter nou, san ki nou realize, se ki dimoun bliye nou. Ou dir, be, kifer ou dir dimoun bliye nou? Kone kifer? Parski kouma mo mor, mo nom aret site lor later. Mayet ki ler lekor inn vini, non, bann la pe donn lekor rousal la, inn aret dir mo nom aster. Inn aret dir mo nom. Mem li mo zanfan, ki li dir? Lev lekor la, lev lekor la. Be pa to papa, ha? Kan li mor, li nepli to papa? Get larealite lavi, se kwa? Dimoun bliye ou, ou lekor la, bliye ou nom tou la. Apel ou mayet, apel ou lekor, apel ou janaza, janaza ki ler pe leve. Pa sit ou nom. Si inn gagn 3 er tan, 4 er tan, ou mor, inn aret tit ou non, ou pe gard lespwar dan enn semenn, bann la pou ankor manz nou, ou pe anbet ou mem. Lakoz sa apel sa enn realite, enn sertitid. Se bann kiksoz ki pa pou kapav sanze. Linn fini inplimante dan lavi de toulezour. Mwa ki pe gard bel lespwar, demin si mo mor, mo pa kone dan mardi kisannla pou fer leson mwa. Krwar twa. Krwar sa twa, ena enn lalis deryer twa, pe atann kan to ale dan mardi. Lapersonn li krwar ki demin si li mor, be, bann la pou gagn difikilte. Non. Ofet, twa ki kapav gagn difikilte, parski kouma to mor, nou aret tit to non. Kan ou fini pas avek sa realite la, kouma nou dir, letan ou gete mo mem, aster ou pe al realize, ou kone, vreman, kan papa ti mor, bann la dir mwa, zot non, lekor mem ankor lopital. Ki ti ena, setadir papa ankor lopital? Ki kan li mor, li nepli to papa? Lekor mem ankor lopital, be pa to mama, ha? Fini, frer. Li vinn lekor. Si so mama, papa inn vinn lekor, ou ki ou vini pou li? Donk, kan ou fini sot sa deziem etap la aster, ou kone premie etap la, se larealite lamor. Deziem, ou konpran ki, be, kisannla pou koz mwa aster? Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala explik ou kouma ou pou ale, parski se enn vwayaz ki ou fer tousel sa. Pa pou ena personn ar ou alor. Lefe ki enn vwayaz ki ou pou fer tousel, ou gagn enn ilistrasion devan ou, kouma vwayaz la pou ete. Gete, gete ou fer aster. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ki li permet nou pou tande dan lamaz Isha, enn tigit avan, vedir kan li dir kom enn challenge, كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. Kone kan sa roh la inn ariv kot lagorz, Allah subhanahu wa ta'ala demande, raq, raqi, nou pa dir li fer ruqya, li fer ruqya. Samem sa, enn kikenn fer ruqya, apel li enn raqi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kisa raqi ki kapav retir sa roh la dan lagorz, fer li redesann? Enn raqi se kisannla? Se enn dimoun ki, alhamdulillah, fodre kote iman, fodre konesans, parski pou li pe lir lor bann lezot, fodre an premie li mem. Dan tou sa ki to ed dimoun, to lir lor zot la, be ena enn dan sakrat la, ale lir lor li, fer so roh redesann. Li koumans dan sa fason la. Letan raqi mem trouve, be mo pa kapav rann lapel sa mwa. La Allah subhanahu wa ta'ala dir, وظن أنه الفراق. Zann dan langaz arab, li vedir panse. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Res lwin avek bann panse, bann dout. Me isi, zann, se lasertitid. Vedir se enn panse ki pe ogmante, pe vinn, be si raqi pa kapav fer nanye pou mwa, sa kapav fer kiksoz la. La, lapersonn aster linn konpran, وظن أنه الفراق. Linn kone, se laseparasion. فرق يفرق vedir separe. وظن أنه الفراق. Linn kone aster. Vedir sa dimoun la, letan li pe antam so vwayaz, linn resi fer limem konpran aster. Tou sa ki ti pe dir twa pandan 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, to pou al tousel. Aster ki li realiz sa vreman. E vreman pou al tousel. Kone, ena kiksoz, kan ou dir zanfan, pa al zwe laba, pa al zwe laba, pa al zwe laba. Lezour ki li ale, li kogne. E li al konpran, li revini. Lot kout, li zis get plas la, li pa koste. Me isi, pa ou dire, aster, apre ou revinn lor later, apre ou va konpran, wi, vedir vremem pou al tousel la. Non. Sa lemoman ki to al realize ki vreman to pou al tousel la, ofet, to fini antam vwayaz la, la. وظن أنه الفراق. To fini konpran, se, vedir pou ale, master. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann sign ki li montre nou, ki dimoun la inn kone li pe ale. والتفت الساق بالساق. Ou trouv dimoun la so de lipie li koste ansam. Kone sa dimoun la, kone li pe ale. Kone parfwa, ena bann frer, bann ser kapav dir ou, enn gran dimoun, mo nani, inpe malad, inpe lontan li dan sakrat. Pou nou kone si pa li rant dan sakrat, nek dekouver so lipie. Kouma ou trouv so de lipie inn koste ansam, kone li dan sakrat. Li kone li pe ale, aster ki li kone. Sa sign ki Allah ansegn nou pou nou kone sa. Waltaffatis saqu bis-saq, ila rabbika yawmaidhinil masaq. Yawmaidhin, sa zour la, sa moman la. Li kone aster li koumans pran ladireksion. Ila rabbika yawmaidhinil masaq. To vwayaz se ver to Rab aster. Nou kone. Me nou pe dir tou sa la, ser frer, ser, parski alhamdulillah, ou deza konn li. Ofet, nou pe dir tou sa la par lord Allah, wi, kom enn rapel, me lor sa ki vinn zis apre la aster. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fala saddaqa wa la salla." Nou aret la mem. De kiksoz ki kan sa dimoun la pe ale, sa koumans fatig li aster. Li ti enn dimoun ki pa ti pe donn sadaqa, e ni li ti enn dimoun ki ti pe fer swalat. Dan tou sa ibadat ki ena la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn zis de. Ki li pa ti pe fer? Fala saddaqa wa la salla. Kone azordi, mo'nn gagn enn demann pou mo tifi. Enn bon garson, mo dir ou. Ti enn move dan li, bon garson. Me ki pou reste si ti enn move dan li? Non, mo pe dir ou, li enn bon garson, ok. Gete, mo dir ou, li pa get mwa. Fode mo dir li, pretans la, lev latet. Ah, bon garson, mashallah. So belmer, pretan belmer vinn devan li, pa'nn gete. Hein? Apre, kontigne. Li pe koz tou la, li. Travay, travay, bon, alhamdulillah, wi. Li'nn poz tou kestion. Pov beta, li pa ti kone li'nn vinn lor interview. Li pa ti kone li'nn vinn lor interview. Me selman dan kestion interview, pena ki masjid to frekante, beta. Sa kestion la pena. Dan enn interview pou to pran mo tifi, mo pa resi demann sa. Non, be, li ena, fer dwa, inshallah. Si li pa'nn konn drwa Allah, li pa pou konn drwa to tifi zame. Li pa pou kone. Kone, enn kouto sek pou travers dan lagorz la, hein? Pa fasil pou bann ki pa fer namaz aksepte sa la. Ou pou tann so koze, ou pou gagn so kritik, ou pou gagn tou la. Li reste kwa? Li reste ki se ayat Koran, sa pa mo parol sa. Kouma li kapav enn bon garson ki namaz li pa fer? Lekontrer, si vre, selman pa ve dir kan li fer namaz, ve dir li enn bon garson, parski dan din, inn dir nou get de kiksoz. Enn, so din, deziem, so karakter. So din, ve dir so namaz, so akida, deziem, se so karakter. Donk, pa neseser li ena bon karakter, li pa fer namaz, bizin, pa neseser to fer namaz, to ena move karakter, mo oblize aksepte selman. Abe mo fer namaz, be kan to fer namaz, ki arive? Be pa ve dir mo fer namaz, se to ve lakoz, sa mo reviz la. Lakoz to karakter, mwin 0. To pe koz ar boper kouma la? Ti ar boper, to pe koz kouma, ti ar mo tifi kouma to pe koze? Me le clou ladan, se kwa, ser frer, ser? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe met enn de bann regre ki enn dimoun pou ena, se ki namaz li pa ti pe fer. Kone sirtou nou, sirtou nou. Nou res dan enn landrwa ki, on dirait, dan 5 minit, komie azan nou tande? Kone kifer nou pe dir sa? Parski nou tou ki la par lord Allah, nou kone kan azan done, shaytan ki fer? Li ale. Me twa, to shaytan pa ale li? Ki kalite so lang for? Plis okenn lang bato sa. Enn azan done, de azan done, trwa, sink, set. Ena 13 masjid dan sa landrwa la, 13. E la, si li pa vini, bro. La, si li pa debout dan lakaz pou li fer namaz, si. Me kalite shaytan to ena? Kouma li fer sa? Si hadis dir nou shaytan ale, pou twa pa ale li, be al konpran. Si dan 13 azan, mo pa resi bouze, frer, kan eski mo pou bouze? Kan demin mo'nn mor, vinn donn azan lor mo kabar? Et realis. Et sinser anver oumem. Si lor 13 masjid donn azan, ou pa resi vinn ver laport masjid, pa demin kan ou'nn mor, ou pou tann kikenn pe donn azan lao. Inposib sa. Donk, mazinn sa etap ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrir la, answit get apre. Li repros nou lor de kiksoz. Li repros nou la, se kwa? Se ki sa dimoun la, aster, li koumans santi li koupab la. De kiksoz ki mo pa ti pe fer. Mo ti pe donn sadaqa e mo pa ti pe fer, mo pa ti pe fer namaz. Pou selwi ki nou pa pe fer namaz pou li la, ser frer, ser, kelkeswa larezon ki fer ou pa'nn fer namaz zordi. Mazinn enn kout ki rezon ou pa'nn fer namaz zordi. Fajar mo ti pe dormi. Zohar mo ti anplin travay. Asar mo ti pe retourn lakaz. Dizon Magrib, Esha, mo'nn fer li. Ok. Eski to travay kapav pli gran ki Allah? Eski to somey kapav pli gran ki Allah? Ki anpes twa fer namaz pou Allah alor? Ladernie fwa nou ti aret dan ayat Koran ki trouv dan soura Zumar, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما قدروا الله حق قدره." Pou apartir aster la, ser frer, ser, si nou pa termine, inshallah, pou lot semenn, fini dir ou, servi pli boukou nou leker de nou krwayans pou nou medite lor bann ayat Koran ek lor bann hadis ki pou vini. Parski ki fer, la nou pou koz lor Zatullah, vedir Allah limem kouma li ete. Me Allah exist, wi, non? Allah exist. Ki grander li ete? Lor sa ki nou pou. Pa esey imazinn li, parski lefet ki zame nou trouv li, nou pa pou kapav panse. Me selman dan nou leker, lor krwayans, nou kapav, be sa li extra gran sa. Apartir aster la, sa bann ayat Koran, hadis ki vinn avek nou la, nou servi li pou medite, pou reflesi lor Allah subhanahu wa ta'ala, limem li Allah, kouma li ete. Premie ki vinn avek nou, se kan Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, "وما قدروا الله حق قدره." Zot pa'nn donn Allah so vre qadar. Qadar ki vedir enn valer, nou va dir Laylatul Qadr. Isi, li pe retourn a, on dirait vreman Allah kouma li ete. Zot pa'nn dir Allah vremem kouma li ete. Dir la vedir dimoun la pa'nn resanti sa andan li. Ki fer? Raporte par Abdullah radiallahu anhu, li dir, "جاء حبر من الأحبار إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد." Enn savan zwif, Habr vedir enn savan zwif, li ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, "O Muhammad, إنا نجد أن الله يجعل السماوات على إصبع والأراضين على إصبع والشجر على إصبع والماء والثرى على إصبع وسائر الخلائق على إصبع. فيقول: أنا الملك." Li dir, nou trouv ki Allah pou met bann lesiel lor enn ledwa, bann later lor enn ledwa, bann pie lor enn ledwa, delo ek labou lor enn ledwa, e leres bann kreatir lor enn ledwa. E li pou dir, "Momem lerwa." Vedir, bliye tou pou enn moman, mazinn lesiel, later, mazinn bann pie, mazinn delo, 72% ki kouver lasirfas later. Answit, mazinn tou kreatir ki reste. Vedir tou planet ki ou kone. Mazinn soley, mazinn lalinn. Sa rant dan bann ki reste sa. Kan pe dir ledwa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik sa hadis la, li ouver so lame koumsa, li met sa bann ledwa la koumsa la. Vedir, lesiel, bann later, bann lesiel, bann pie, bann delo, ek tou leres. Leres, gete ki ou mazinn leres. La, la, la. Answit, li dir ki, Zwif la dir, answit Allah pou dir limem lerwa. Li vinn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn kiksoz ki Leprofet deza kone la. E li, Zwif, li pe poz kestion lakoz li pe trouv ki pe montre li grander Allah, lafason ki Allah montre bann kreatir la tipti. Ki ou atann reaksion Leprofet alor? E non, to kone vre sa. E non, to kone, atann mo explik twa kouma li ete. E non, ofet, tansion, get premie aksion Leprofet. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Leprofet riye. Ya Rasulallah, li'nn poz ou kestion, ou riye, bliye tou pou enn moman. Kan reflex enn dimoun, kan li gagn kestion, li riye. Mazine. Kan reflex enn dimoun, enn kikenn vinn ar ou, dir ou koumsa, e, inn gagn rezilta Form 5 la, mo tann dir to'nn gagn 6. E ou kone ou'nn gagn 6 ou. Me selman ki'nn arive, letan to pe poz mwa kestion la, vedir to ti pe souzestim mwa. Mo al rod mo rezilta avan oubien mo gete kikenn sourir la? Mo gete kikenn sourir, frer. Ah, vedir to pa ti krwar mo kapav fer. Ah. Apre mo al rod mo rezilta. Mazinn reflex enn dimoun kan li riye kan kikenn poz enn kestion. Se parski li kone sa ki to pe dir la, vreman li koumsa. Me selman to pa pe le krwar. E mwa, mo ena sertitid sa li koumsa. Mo riye parski to pa le konpran twa alor. To pe krwar mo'nn gagn 6 mwa. Parski letan li pe poz kestion la, antan ki mo ti to profeser, be time mo kontan dan klas. Dakor sa, apel sa? E donk, mo get rezilta, mo pa bizin to'nn gagn 6. Mo riye, mo get li. E la, misie, gete oumem alor. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam riye ziska sa gro dan la. Sa ki nou apel molar dan la, la, gro ledan la. Sa gro ledan la paret ar li. Sa ki riye, li'nn riye alor. Kifer Leprofet pe riye? Pe boufonn li? Leprofet pa pe boufonn li la. Leprofet pa pe konpran, me ki to pa pe krwar ki Allah kapav fer sa? Ou kone sa ki nou, nou bizin konpran depi sa hadis la? Se ki vreman kan nou pe ador Allah, nou pa pe ador Allah lakoz mo bizin li, lakoz mo bizin li pou fer dua, lakoz mo bizin li pou dir li donn mwa mo rizk. Non, tann bien, pran li bien dan langaz kreol, lakoz vreman limem ki terib la. Pena pli terib ki li. Akoz sa nou oblize ador li. Mo dir kan koz li pir san kreol. Sa ki pli terib ki Allah la. Nou pa ador Allah, ou dir lakoz, ou kone, kan travay pa marse, mo abitie fer dua, travay koumans marse. Ou kone, lakoz, ou dir mo bizin dimann mo rizk. Pa lakoz sa, pa fer erer la. Lakoz vreman li enn ilah, li enn terib la. Donk, kapav ador enn lot apar li. Personn pa pou kapav vini dir twa, enn moman done, bann la ti pe rod li pou touye. Personn pa pou kapav vini dir twa, enn moman done, bann la inn touy so zanfan. Personn pa pou kapav vini dir twa, enn moman done, li pa ti exis, answit li'nn koumans exis. Personn pa pou kapav dir twa, alor Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn riye, li kontigne, li dir, pou konfirm parol sa dimoun la, li lir sa ayat ki nou fek gete la. Li lir sa ayat ki nou fek gete la, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Sa ki avek nou, se lafin sa ayat la, aster. Ou dire Allah, letan li explik nou kouma, ou dire li ramas sa bann later la, li matwiyat. Matwiyat, ou kone se kwa? Matwi, nou pran li, hein. Mo dire pou pli konpran li, inshallah. Ou gete kouma ou ramas roti, dal pouri. Kouma ou fer sa? Oblize ploy zis an de sa? Oubien ou kapav koumans pran li depi koumansman, koumsa ou tourne, ou vini. Ou get kan ou dire ou pou fer so avek papie, ou koumans tourne depi koumansman. An arab, si ou bizin enn verb, kan ou pou fer sa aksion la, ou servi sa mo la, matwiyat, ou ploy li koumsa. Pa ploy li kare kare sa, ou tourn li kouma ou anvi. Ou le fer li paret enn gof, gro, Ou le fer li vinn tipti, gete kouma to anvi plonze twa. Sa verb la ki'nn servi la. Was-samawatu. Tou lesiel ki ena, matwiyatun biyaminihi. Dan so drwat, Allah subhanahu wa ta'ala ploy tou. Si sa lesiel la, li ploy koumsa, frer. Ou kone ki vinn dan nou latet toutswit la? Ki vinn dan nou latet toutswit? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, la khalqus samawati, lakreasion lesiel pli gran ki kreasion insan. Kreasion lesiel, kone parfwa insan li santi li enn tipe soz li. Allah dir nou kreasion lesiel, li pli gran ki kreasion insan. Si sa ki pli gran kreasion ki nou, li ramas dan sa fason la, ser frer, ki nou reprezante devan Allah? Esey fer mwa mem konpran la, ki mo reprezante devan Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou vinn avek sa hadis la avan. Lir li, frer. Avan ki nou vinn avek tronn Allah la. Inna Allaha ta'ala adhina li an uhadditha an dik qad maraqat rijlahu al-ard wa unuquhu munthaniya tahta al-arsh wa huwa yaqul, subhanaka ma a'zamak, Rabbana. Nou get lakreasion. Sa parol la, plizier fwa nou tit li, nou kone lao nou ena enn lesiel. Lao sa lesiel la ena enn lot, lao sa lesiel, nou ale ziska setiem. Lao nou gagn Jannah, Jannah ena 100. Lao nou gagn delo. E ki distans nou ete la? Lao delo nou gagn tronn Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lao so tronn. Ki distans nou arive la? Nou pa pe koz lor ki kilomet la, hein? Nou krwayans fer nou konpran, si ziska ler lor sa lesiel la, personn pa konn so distans. Ou pe dir mwa ena lot lao li. Ok, ki distans li ete? Pa servi ou lespri, servi ou krwayans. Ou kone li exist selman. Ki distans ou panse li ete ar ou la? Pous li ankor, ena enn trwaziem. Pous krwayans la ankor, ena enn katriem. Pous krwayans la ankor, ena enn sinkiem. Ki distans li ete? Pa kont lor kilomet ou. Get par ou krwayans, ena enn siziem, ena enn setiem. Lao li ou gagn Jannah. Jannah ou gagn li an 100. La nou kont zis set, nou monte. Laba ena 100, monte. Esey avek ou lafwa, ou leker, konpran ki distans ou ete la. Kan ou finn ariv lao 100, ou gagn delo, ou gagn tronn Allah. Res la mem aster. Res la mem. Ena enn kof ki so de lipie inn rant dan later. So latet kabose koumsa anba tronn Allah. Ki grander sa kof la ete? Si mo dir ou, ena enn zwazo li kouver sa masjid la, ki grander sa zwazo la ete? Ena enn zwazo ki kouver lavil Port Louis, ki kouver Moris, ena enn zwazo ki kouver later, ki grander ou panse li pou ete? Si mo dir ou, ena enn kok, so de lipie rant dan later, so latet kabose kouma anba tronn. Allah subhanahu wa ta'ala finn permet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer nou kone konsernan enn kok ki so de lipie finn transpers later, so likou finn kourbe anba tronn e li dir, Subhanaka ma a'zamak. Pirte a twa, o Allah, kouma to gran, o mo Rab. Si sa kok la, sa grander ki li ete la, li ve dir kisannla gran? Subhanallah, Allah ki grander ete. Si sa kok la dan sa grander la, li dir Subhana ma a'zama Rabbana, ki kalite gran to gran twa, o mo Rab. Allah subhanahu wa ta'ala reponn li, dir li, selwi ki fer enn fos serman lor mwa, li pa pou konn sa. Vedir li pa'nn reponn ar kok la, vedir pe fer nou kone, pou enn dimoun ki fer fos serman lor nom Allah, li pa pou resi arive konpran, li pa pou arive konn sa kiksoz la. Me seki avek nou dan sa hadis la, se kwa, ser frer, ser? Si sa kok la, sa grander la, dan li sa grander la, li dir kisannla pli gran? Allah pli gran. Ki grander Allah ete? Konpran kifer nou ador Allah? Nou pa ador Allah zis pou nou demann li dunya. Nou ador Allah parski vreman apar li, pena personn ki ena sa grander la. Pena personn ki ena sa grander la. Apartir de la, ser frer, ser, kan nou get sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn kom deskripsion ver nou konsernan bann lesiel, li dir, "ما السماوات السبع في الكرسي إلا كحلقة ملقاة في الأرض." Li dir, set lesiel an konparezon avek Kursi, li kouma enn bag ki finn zete lor later, lor dezer, e verti de Al-Arsh lor Kursi, li kouma verti sa dezer la lor sa bag la. Vedir, letan ou pran set lesiel, konpare ar Kursi. Kursi se kwa? Se sa plas ki trouv devan enn tronn la, li kouma enn bag ki finn zete lor enn dezer. Kifer finn amenn Kursi? Enn, hadis la mansionn li. Deziem, parski dan Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وسع كرسيه السماوات والأرض." Zis Kursi Allah, li ramas sa set lesiel la avek so later. E Kursi kot sa li trouve li? Li trouv devan tronn. Si Kursi la mem li ramas sa bann lesiel la, vedir ramas nou tou la, konpare ar tronn, li koumadir enn bag limem. Dan Kursi inn ramas lesiel, ki grander li ete sa? Aster limem li, li koumadir enn bag lor dezer. Dezer se letronn, bag se Kursi, andan bag ena set lesiel later, answit ena nou. Vedir, get kot nou ete, frer. Ki grander Allah ete? Si so tronn koumadir enn dezer. Enn bag lor la pa reprezant nou, reprezant set lesiel ek tou sa ki linn kree. E nou trouv enn bout, enn bout insinifian lor later. Ser frer, ser, ki grander Allah ete? Ki kiksoz ki ou panse Allah pa kapav fer lor sa later la, alor? Ou get later ki ete, later, li pa mem enn bag devan Allah, parski dan sa bag la, ena lesiel tou la, ena tou sa kreasion la. Vedir kan pe dir, kan mo pe dir, kan mo pe dir, kan ou fer dua, ou dir, "O Allah, sertennman to ena kapasite lor tou kiksoz." Kan nou dir, "وهو على كل شيء قدير", eski vreman ou ena sa konviksion ki vreman li kapav fer tou la? Si mo pe konpran kouma li amenn li, mazinn ki nou reprezante alor. Parski la nou koz grander tronn la, kone Allah pli gran ki so tronn. Me ki grander sa Rab la ete? Ki grander sa Rab la ete? Se pou sa, konsernan sa tronn la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, "أذن لي أن أحدث عن ملك من ملائكة من حملة العرش إن بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 700 عام." Allah finn permet mwa pou donn zot deskripsion enn anz parmi bann anz ki sarye tronn, distans ki ena ant sa lob la, vedir de so zorey ziska so zepol. Sa bout la, sa bout la la. Sa bout la la. Pou sa enn anz la, 700 lane vwayaz. Sa bout la. Sa lob la la, pou vinn ziska la. 700, zis sa bout la. Pa anz la konpletman, sa bout la. Mazinn ou anz la ki grander. Si li sa grander la, be tronn la ki grander. Si tronn la sa grander la, o Allah, be ki grander to ete? Sa pou nou al konpran, ser frer, eski kapav ena kikenn pli gran ki Allah? Esey fer momem konpran kan mo dir Allahu Akbar. Pa'nn fer pou al kriye lor stad sa. Pa'nn fer pou ki kan pe fer PE ou direk net kriye dan klas. Manti sa. Malgre ki ena pe tann sa, malgre sa, hein. Ki ou rant dan enn mall, sipa ou rant Bagatelle, ou net kriye Allahu Akbar. Ou trouv osi enn basket vid. Tou devide. Ou ena dir Allahu Akbar, bay. Me selman nou kone nou pa'nn fer pou kriye devan kiksoz koumsa sa. Parski pe fer nou reflesi lor grander Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki amenn nou, se pou tir larogans dan nou. Kone kouma nou kone mo Rab sa grander la? Ki li swa par to konesans din, ki li swa par to kas, ki li swa par to kouler, ki li swa par to ran familial, par ninport kelkeswa larezon, kouma to kapav santi twa enn ti gran nwar lor later? Kan to kone ki to ena enn Rab extra boukou pli gran ki twa. Kouma to kapav fer gran nwar lor later? Ena lakoz so loto, ena lakoz so elmet, mo pa dir so motosiklet, pa ofans li. Lakoz so elmet. Ki to pe santi twa gran nwar lakoz enn elmet? So elmet 6009. Nou la. Lot la lakoz so loto, ou trouv li kondir, dire lame la. Li posib kar laport la si ouver, hein. Sa la kone ki fer li met so lame la. Wi. Bann zafer, on dire kan ou arete lor robo koumsa, ou get li. Savedir, li va met mont dan lame drwat. Oh, ki kiksoz ki pous twa pou viv koumsa lor later Allah? Ki pous twa? Lot la, on dire li, kan li koz, on dire kan li pou fer enn travay dawa, ki li swa enn kozri, on dire letan li vini la, divan li dan masjid la, pena personn ki konpran li, ninport li la. On dire enn JCB pe vini la, li ramas partou enn sel kot. Pena personn. To sir, to sir. Dan ninport ki fason, frer, esey rod enn kot ki pous mwa pou fer sa kalite gran nwar la. Koz ar mwa. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala grander, se mo rida. Ou kone rida, izar, vedir enn kiksoz lao avek anba ki, sirtou kan kikenn al fer oumra, li mete. Li dir, e lamazeste se mo izar, ninport kisannla konteste mwa dan enn ant sa de kiksoz la, mo pou zet li dan dife lanfer. Konteste, ou kone ki vedir, on dire rod met parad. Abe sa pou Allah, sa kibriya. Vedir, get sa grander ki to kapav fer gran nwar. Kan to kapav fer gran nwar la. Kantite to kapav pous to mem gran. Devan Allah ki to reste. To pran dan enn konpetision koumsa. Allah dir twa koumsa, limem pli gran la. Si to rant dan sa konpetision la, sa ki apel to fer gran nwar, to rantre? Lakoz sa, li dir, selwi ki rant dan sa konpetision la, mo pou zet li dan dife lanfer. To rant dan sa konpetision la, perdi davans sa beta. Perdi davans sa ka la. Wi, frer. Kone, parski azordi, mo gran nwar lor maryaz mo zanfan. An to fer manze divan laport, mo ti pran airbag, mo 75 000 peye. Kone, parmi bann kiksoz ki ou resi konpran ki ou pa resi atenn satisfaksion dimoun. Li rantre, li riy ar ou, li asize, li manze, li sorti, li riy ar ou, kan li gagn dan parking, laviann la ti inpe red, non? Nou pe riye parski nou mem nou fer sa. Li rantre, li riy ar ou. Li manze, li sorti, li riy ar ou. Me de zafer bon la. Li gagn lor parking. Servis la pa bon, se vre, non? Al konpran dimoun kouma ete. E ou, ou al pran det pou fer maryaz, pou satisfer sa kalite dimoun la. To'nn get so kart. Koumsa. Zordi lakoz enn mont, me to fami pa kapav avoy mont kado pou mwa. Lakoz enn mont, maryaz pe kase. Koumsa, frer. On dirait sitan mo fami viv lor enn standard. Si arive enn kikenn fer erer, pa kapav desann. Me kisannla ki ti pli merit pou fer bann kalite kiksoz la? Se Allah. Me kouma to rant dan sa konpetision de larogans la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li zet li dan dife lanfer. Parmi bann kiksoz rapidman, ser frer, ser ser, se, kone Allahu Akbar, kouma nou dir, nou ena linpresion, on dirait servi li, ki nou fer zot tou per la, hein? Mo kriy Allahu Akbar, fo dor bis. Non, bay. Kone Allahu Akbar, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." Pou to fer takbir Allah lor lagidans ki li'nn donn twa. Ser frer, ser, kan nou fini fer Isha an jamaat, vedir devan Allah inn ekrir nou fer lamwatie lanwit namaz la. Allahu Akbar. Pou remersie Allah sa. Ou bizin dir Alhamdulillah, pa remersie Allah. Allahu Akbar, si ou remersie Allah. Li mem li dir nou, "ولتكبروا الله", pou to fer takbir Allah, "على ما هداكم", lor sa gidans ki li'nn donn twa la. Ou kone letan ou trouv enn pov vinn devan ou, vreman ou ena enn ti kaz, letan ou tire ou donn li. Allahu Akbar. Allah dan tou sa dimoun la, inn swazir mwa pou mo kapav donn twa. Allahu Akbar. Allah ti ena konbien serviter ki ena pli boukou kas ki mwa. Be Allah inn swazir mwa pou vinn devan mo laport. Konbien koumsa, frer? Donk, nou resi fer enn bonn aksion. Allahu Akbar, fode Allah inn swazir nou, ha. Dan so grander la, li ti kapav swazir enn lot serviter pou fer sa aksion la. Me inn swazir nou, frer. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get ayat Koran ki trouv dan soura 4, soura Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala, kan vedir enn long ayat, nou terminn lor la mem. "الرجال قوامون على النساء", sa se enn de bann kiksoz ki, on dirait, boukou malkonpreansion vini kan tradiksion literal vinn, bann misie ena lotorite lor bann madam, ena kapav dir mwa, ale, tengn, tengn, for la, ma ser nou al lakaz. Mo fer li konpran sa bout ayat la, la. Ofet, isi dan sa ayat la, pe koz pli boukou lor laresponsabilite. Pli boukou responsabilite lor enn misie dan enn menaz. Me sa pa sa ki le size, me sa ki vinn an nwar la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا." Get Allah kouma explik nou sa. Kone sa ayat la pe koz lor si inn arive enn madam fer enn erer, ou koriz li, ou rapel li. Me, "فإن أطعنكم", me si arive zot konpran zot erer, zot koumans obeir twa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, on dirait, pa rod lay lerla. Pa rod lay. Ki fer? Get ki Allah ki dir, "إن الله كان عليا كبيرا." Allah le pli o, le pli gran. Mo pe konpran. Allah pe dir mwa, si madam la, apre avoir fini fer tou sa erer la, to'nn koz ar li, to explik li, li ok, li'nn sanze. Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, be aret rod lay ar li aster. Ki fer? Parski Allah dir mwa, li mem pli gran, pli o. Ki relasion li ena la? Kone ki, ofet, Allah pe dir nou, kan ena enn kikenn pli feb ki twa, li'nn fer enn erer, li finn ena enn mankman, to'nn dir li e li'nn rekonet, pa kontign apiy lor la. Parski kan to kontign apiy lor la, to pou santi twa pli gran. Be kone Allah ki pli gran ki twa. Sa ki pe montre nou dan sa ayat la. Kone ena dimoun, li koumadir enn ark. Vedir kouma ou fer erer la, touletan li res pike. Mem apre 10 an, li ankor pe pike li. On dirait li ankor gard ou anba, li, li res lao. To rapel enn fwa ti ariv twa sa, zot inn kas enn gran riye. Wi, mo ti la zour la. Vedir ki li'nn fer la, li rebes twa pou li, li res, samem ki Allah inn dir twa zame to fer la. Zame, kan enn dimoun finn fer enn erer e li'nn rekonet so erer, to kontign servi sa kont li. Parski kone ena enn pli gran ki twa alor. Si li, li servi to erer kont twa. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa konpreansion la par koumans par to prop madam avan. Kifer? Parski dimoun ki pou konn erer so madam, se so misie, dimoun ki pou konn erer misie la, se so madam. Si to'nn res li koup sa ant twa, abe pou enn lot, li, inshallah, li vinn pli fasil. Pou enn lot, inshallah, li vinn pli fasil. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe montre nou dan sa aya la, par li'nn terminn par le non kabira, seki li pe montre nou demin ninport kisannla ki'nn arive fote, li'nn rekonet e li'nn korize, pa kontign servi sa. Parski kan to kontign servi sa erer la, to pe rod montre to pli o, be kone ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki le pli gran. E inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou pou vinn avek le non ki relie avek Al-Kabir, se le non Al-Mutakabbir. Se le non Al-Mutakabbir, ofet, se la ki nou rant bien profondaman dan sa ki nou apel larogans. Se la, Al-Mutakabbir, se enn kikenn ki arogan, me pa antan ki enn non Allah, lwin de la. Al-Mutakabbir lor insan, samem ki nou servi li kom larogans. Me antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou konpran li, se sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.